Good morning Friday, nyob zoo hnub tshiab os cov phooj ywg txhua leej txhua tus. Nag hmo mas ntuj los nag loj tiag tiag li os. Hnub no ces lub ntuj tshiab tshiab, tej me nroj tej me paj ub no mas txais tos hnub tshiab thiab lawv mas zoo siab tiag tiag. Mloog tej me suab kab quaj thiab tej me suab tsheb tod xwb os. Cog tau peb tsab paj no zoo nkauj na, cov no kuv nqa tau kuv tus sister los cog. Tib co zoo zoo nkauj xwb os. Tom no mus saib kuv ob peb tsob dib tom no na. Cog tau ob peb tsob nyob no thiab. Hnub no ces Friday xwb tab sis tsis muaj hauj lwm os. Txhua txhua hnub Friday ces yeej tsis ua hauj lwm na. Cog tau peb tsob dib no ces kuj tab tom txi zom zaws no thiab. Mos mos zoo nkauj kawg li na. Ho txi tau ib lub no cas nyob tau zoo tshaw no thiab tiag. Ho cas tig kiag saum tus las no nyob tau haib li no thiab. Nyob tau qhav qhav kawg li na. Cov no dib mus xais dawb cov noob. Cov noob no ces yog kuv nqa tim Nplog teb los. Vim hais tias nyuam qhuav mus Nplog los ces nqa tim Nplog los cog seb puas txi thiab seb puas qab li noj tim Nplog na has. Ntshe tsis qab npaum ntawd, vim tias nyias muaj nyias teb chaws lawm ces ntshe tsis qab npaum ntawd. Cab mus pem phab ntsa no tag li thiab lauj. Kuj zoo zoo kawg li thiab na. Li no xwb os, ua tsaug rau kuv cov phooj ywg sawv daws. Leej twg los pom kuv no ces ho los koom kuv thiab los pab nias subscribe rau kuv thiab os, ua tsaug rau sawv daws nawb.